Nou bilten spor pour sa Dimans le 2 Out 2026. Bonswar e byenveni pour swiv bann size nasyonal. Dabor, dan volleyball, New Boys i termin sezon unbeaten apre ranport SVF Cup yer. Donk rakle tou tit, dan final, zot ti bat lekip Pralinwa Brotherhood 3-7 lo 1. Pour bann fanm, City Ladies osi i pran tou sa ki Federasyon Volleyball Sesel in donnen konman pli gro trofe, zot fer en treble dan final SVF yer Palais des Sports, City Ladies i ranporte 3-7 lo 1 kont ARSU Ladies. City Ladies ti'n desann pour vin defann son tit knockout, en tit ki ti pou asire ki zot fer treble sa sezon. Kont ARSU Ladies yer dan final, City ti domin premye set avek bann zwe rapid e pa ti drol vwar zot ranport premye set lo sa zoli place Angelique Adeline. City Ladies i ranport premye set 25 lo 19 dan zis 20 minit zwe. Dan dezyenm set, sa lekip an zonn ti gard zot siperyorite kont zot adverser an ble. E la, City Ladies i ranport sa enn 25-21 dan 23 minit, ler ki servis Petra Richard i fini avek en latak City kot bann zwer ARSU i bloke, me boul i tonm anndan court. Set score ti'n ariv 2-0 dan lavantaz bann zwer lantrener Julien Onésime. Dan sa trwazyenm set ki ti swiv, ti enportan pour sa lekip Sid Mahé ARSU Ladies ranporte si zot ti oule anvoy sa match dan katriyenm set e osi gard zot sans pour esey ranport sa lakoup. Se sa ki ti arive ler ki bann zwer ARSU i lev tempo, bann latak Petra Richard ti destriktif pour permet ARSU domin sa enn set, zot ti ale pour ranporte 25-14 lo latak Marielle Bonne. ARSU Ladies ti'n redwir set score 1 lo 2. Alors, katriyenm set ti enn enportan e aksyon desizif pour match point ti fini avek en bon longer rally kot finalman Angelique Adeline ti tronp adverser avek en zoli drop ball. City Ladies i ranporte 25-21 pour fer viktwar 3-7 lo 1 pour ganny kouronnen sanpyon SVF Cup sa sezon pour en dezyenm sezon konsekitiv. Bann zwer lantrener Julien Onésime i ranport en trwazyenm tit sa sezon apre ranport SVF Shield ek tit lig. Mon felisit lekip. Performans lekip ozordi pa mal, menm si nou annan en pe konstren pour nou train, bann zwer i travay. E lo nou court kot nou train Belonie, annan problenm lapli, delo ki reste dan milye. I vreman kas nou kou la. Mon krwar fodre nou rod en lot court pour nou train lo la. Me City Ladies i touzour la. Mon en coach ki travay, mon pa joke. Letan nou train, nou train serye. Swa nou zwer pe perform la, se ki nou train serye. E ozordi performans i montre ou dir, ankor en ta keksoz nou kapab fer. So nou pou al lager, parey nou ti dir, pou al sanpyon Losean Endyen. So, mon pa konnen, mon krwar i fer Madagascar, nou pou al all out pour anmenn keksoz pour Sesel. E ki mannyer ou dekrir sezon City Ladies? Nou konnen sa ti dernyen match pour sa sezon. Wi, City Ladies sezon ti difisil. Ou sanpyon lannen pase, tou tim i bat nou. Konnen depi Cascade, Premium, e apre ARSU. So, tou nou match i parey final nou. E mon dir ek bann zwer, nou bezwen train, bezwen kit nou azour e kit nou pare full time. Ki fer ARSU Ladies in fini runner-up dan konpetisyon knockout e trwazyenm plas in al pour Premium Cobras Ladies ki ti bat Cascade dan match trwazyenm plas Vandredi. Kekfwa i annan moman letan ki servis, nou ti servis fasil. Apre sa defans, sa sis. Kekfwa nou fini fer aksyon, anvoy lot kote, kekfwa nou pa pe fer retour, prezan nou pou debout, nou pa anba. Si nou ti anba, nou ti ganny tou sa bann boul fasil la. Kekfwa nou ti kapab perdi 3-2, me nou ti bat 3-0, oubyen 3-1, 3-2, selman zis nou devret pli focus, konsantre. Volleyball pa difisil, selman fodre ou konsantre. Fo vin lanvi gannyen osi, fodre la. Lo kote bann zonm, Neo Boys li, i ti dan final knockout kont lekip Pralinwa Brotherhood ki ti pe konteste son premye final. Dan sa match sanpyon lig, Neo ti pran premye set ler ki Damien Cherry i skor avek en zoli latak rapid, 25-22. Apre, dan dezyenm set, Brotherhood ti reisi zwe en match preski egal avek son oponan, me Corey Toussaint ti skor 7 point, 25-19, Neo Boys i pran lavans 2 set lo 0. Me Brotherhood ti konnen ki zot ti dan final, alors met tou deor, kot dan sa trwazyenm set ki ti swiv, zot ti donn en bon prestasyon pour zot ranporte dan sa fason. 25 lo 21, zot pran sa enn pour redwir set score 1 lo 2. Katriyenm set ti ankor enn desizif, sirtou pour Neo Boys, e sa enn set ti vreman eksitan e ti sere an term mouvman score, kot la apre egalite 21-21, Sete lekip New Boys ki ti pli anvi gannyen, kot la ti annan zoli spike Corey Toussaint down the line ki ti asire ki New Boys i ranporte 25 lo 22 pour fer viktwar 3 set lo 1 kont Brotherhood e ranport tit SVF Cup sa sezon. Sa i fer ki bann zwer lantrener Rudy Joseph i fini sezon osi san okenn defet, vedir ranport tou match ki zot in zwe sa sezon. Sa lekip in reisi fer en double apre ki zot ti osi fini sanpyon lig. Zoli viktwar. Mon krwar marmay ti'n vreman anvi fini sa sezon unbeaten. Lerezon se ke nou travay dir nou. Nou pa retour team, nou pas dan difikilte. Me selman bann marmay i solid, kanmarad. So far, nou annan bon team spirit. So, ler nou vin lo court la, nou pa kit nanryen. I arive en pti fot, trwazyenm set, nou fer en bon pe fot lo servis, me selman apre, marmay in asiste e nou kapab sirmonte. E toultan nou reste devan, i pli fasil pour nou kontrol zwe. Pour Brotherhood, zot donk bezwen aksepte dezyenm pozisyon, tandis ki lekip St Louis zot in fini trwazyenm dan sa konpetisyon apre bat Beau Vallon dan match trwazyenm plas Vandredi. Final, nou napa nanryen pour nou perdi, nou vin zwe pour nou gannyen. Selman malerezman, pa'n dan nou faver. Selman nou kontinyen travay pour next sezon. Nou kapab fer en pe pli mye ki sa. Petet kwa ki ou krwar pa'n marse? Nou'n sey tou bout ki nou kapab nou. Mon pa konnen kwa ki pa'n marse. Petet bann la nou oponan ti annan bout an plis, ki'n donn an plis ki nou. Se sa ki fer zot gannyen. E sa ti dernyen match pour sa sezon. Petet ki mannyer ou pou dekrir sezon Brotherhood sa lannen? En move sezon. Me selman nou'n mazin sa knockout. Enn ki nou bezwen koumsa, bis ariv dan final. Nou'n fer li, lesansyel nou'n ariv final. Nou'n ariv la. Sa ti dezyenm, i oke pour nou. Alor, byensir, randevou sezon prosen pour sezon 2026-2027. Dan basketball aprezan, lekip Beau Vallon Heats ti fer viktwar kont son oponan, lekip PLS Hawks. Hawks ki dousman, dousman pe reganny zot form, pa ti fer keksoz fasil pour lekip Beau Vallon Heats. Alafen, Heats i fer viktwar lo skor 95-85. En reportaz Gervais Dubignon. Lekip Beau Vallon Heats ti'n desann pour zot match dan premye divizyon e zot oponan pa ti lot ki PLS Hawks. Dan sa premye kar, keksoz ti entans ant le de lekip e ler skor ti lir 14-9 avek en lavans 5 pwen, Beau Vallon Heats ti pran en premye tan mor. Heats ti agrandi lekar pour fer skor vin 18 lo 11, me Hawks ti dousman dousman reantre dan zwe ler zot skor de trwa pwen konsekitif ki fer skor apre sa premye kar fini 22 lo 20. Beau Vallon Heats ti devan par 2 pwen. Lentansite ti vreman o dan sa rankont ant le de lekip. Tou le de lekip ti pe donn tou dan sa match. Beau Vallon Heats ti ankor enn fwa agrandi lekar par 4 pwen, me avek rezistans PLS Hawks, zot lavans pa ti dire. Hawks ti pas devan pour premye fwa dan sa match par 1 pwen, ler Talma i met en lay-up fasil e fer skor vin 47-46. Heats ti reegalize ler Timmy Adam i skor enn dan de lanse fran ki fer skor sa dezyenm kar fini 47 partou. Trwazyenm kar, Hawks ti vin all out, konmdir Angle, ler zot press Beau Vallon Heats. La sa lekip sorti Beau Vallon ti pe santi presyon ler Hawks ti skor de turnover konsekitif e azout en 3 pwen pour fer skor ariv 54-47. Apenn 1 minit dan sa kar, lantouraz Heats ti pran en tan mor. Beau Vallon Heats pa ti panik, la zot ti reisi met keksoz anba kontrol. Lo 3 pwen Timmy Adam, Heats ti ferm lekar pour fer skor vin 61-60. Dan sa enn kar, Heats ti skor 17 pwen, Hawks ti'n skor 19, ki fer alafen sa enn trwazyenm kar, skor ti 66-64, PLS Hawks ti devan par 2 pwen. Katriyenm kar ti pou enn ki ti desizif pour determinen lekel ki ti pou ranport sa match ant le de lekip. La toulede ti pe fer lesansyel lo laliny 3 pwen. Sakenn ti pas devan en kou, skor ti reste pre, lavans pa ti enn ki ti gran. Heats ti devan lo skor 87-85. Hawks ti pe bataye ziska finisyon, me lekip Beau Vallon Heats ti sa lekip ki ti pli anvi ganny sa match. E finisyon sa kar, Heats ti'n skor 31 pwen konpare avek PLS Hawks ki ti'n skor 21, skor final 95-87 pour Beau Vallon Heats. En game ase entans, tou de kote, ti kapab al pour sa, me selman nou, nou fer sir ki nou anvi sorti unbeaten dan lig ankor. E nou, dernyen ler, nou'n travay bokou lo nou defans ki nou kapab reganny sa bann skor ki'n kit nou. Zisteman, skor ti'n kit zot a 1 pwen, ti'n ariv apepre en lekar 12, 13 pwen. Petet kwa ki ti'n arive ki lekip in les sa arive pour zot kapab tonm deryer, me kwa ki ou'n fer konman manager, konman lekip, pour zot kapab reaziste e reantre dan match? Nou ti negliz nou defans en kantite akoz bann la zot ti pe zwe en sistenm kot zot pick and roll, zot antre andan, zot met basket, epi nou letan sa zwer i ale, lot pa pare pour pamase, epi apre nou realiz lo la, nou koze konman en tim, nou dir fodre nou zwe konman en tim, fodre nou travay ek kanmarad, e se pour sa ki nou fer nou ariv sa distans la. Match nou pa'n mal debrouye konman en lekip, nou'n fer tou pour nou pran sa win. Malerezman nou pa'n sorti ek sa win, ziska fer much better. Me selman, parey ou pou war, parey persepsyon piblik osi, pa ni fodre mon dir anything. Ou'n la osi, ou'n witness en bon pekol ki pa'n al dan nou faver ditou. E i kler ki en game that competitive, kwa, in fini mon krwar 95, 97, se pa konbyen. Ki zis nou, mon krwar nou krwar trwa foul out. Sa tim, mon krwar in sorti ek trwa foul, in byen sorti. In vreman dekourazman, nou kontinyen persiste, be selman pour en tim ki pe vin sey lager pour title. Ou a krwar i en pe one-sided all across the league, e sa i pa zis mon lopinyon. Mon pa en zwer ki anvi fer keksoz koumsa, be selman i regretab. Nou pou kontinyen vini, against all odds, nou pou kontinyen vini menm, e definitely nou pou vin pli for dan playoff. Nou a war zot. E vwala nou dernyen size pour nou bilten tanto. Mon zis enform ou ki apartir demen, nou pou napa nouvel spor apre bilten nouvel 8 er, parey labitid, bann size spor pou pase dan nou bilten 8 er. E avek sa, mon dir ou orevwar, ti en plezir pour avek ou.